Malawi Today. Panthawi ino mutilole tsopano kuti tifotokozere zotsatira ku madera awa. Choyamba, Likoma District. Ku Likoma anthu amene analembetsa mkaundula wathu wa voti ndi 8,664. Anthu okwana 6,937 ndi amene anatuluka kukaponya voti imene inali 80%. Kumeneku kunali ma null and void votes okwana 143 imene tinganene kuti 2%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 6,794, ndipo mavotiwo ali motere. Dr. Joyce Hilda Banda of People's Party 87 votes, Thokozani Banda Manyika Independent 20 votes, Akwame Bandawe of Anyamata Atsikana Azimai 17 votes, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera of the Malawi Congress Party 1,817 votes, Kamuzu Chiwambo of People's Transformation Party 16 votes, Adil James Chilungo Independent 7 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 4 votes, Dr. Dalitso Kabambe of UTM Party 485 votes, Atupele Austin Muluzi of United Democratic Front 110 votes, Professor Arthur Peter Mutarika of Democratic Progressive Party 4,177 votes, Punziro Mvula Independent 4 votes, Frank Tumpale Mwenefumbo of the National Democratic Party 3 votes, Dr. Kondwani Nankuma of People's Development Party 4 votes, Jordan Sauti of Patriotic Citizens Party 2 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 2 votes, Milward Tobias Independent 2 votes, Dr. Michael Biswick Usi of Ojazake Alibe Mlandu 37 votes. Kasungu Municipality. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wathu wa voti anali 25,645, ndipo anthu okwana 18,614 ndi amene anatuluka kukaponya voti imene inali 73%. Tinali ndi ma null and void votes 373 kapena tinene kuti 2%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 18,241 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda of People's Party 98 votes, Thokozani Banda Manyika Independent 27 votes, Akwame Bandawe of Anyamata Atsikana Azimai 65 votes, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera Malawi Congress Party 8,818 votes, Kamuzu Chiwambo of People's Transformation Party 26 votes, Adil James Chilungo Independent 9 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 12 votes, Dr. Dalitso Kabambe UTM 1,019 votes, Atupele Austin Muluzi United Democratic Front 229 votes, Professor Arthur Peter Mutarika Democratic Progressive Party 7,831 votes, Punziro Mvula Independent 18 votes, Frank Tumpale Mwenefumbo National Development Party 2 votes, Dr. Kondwani Nankuma People's Development Party 5 votes, Jordan Sauti Patriotic Citizens Party 2 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 2 votes,
Millward Tobias, independent, 3 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake alibe mlandu, 75 votes. Luchenza Municipality. Kumeneku amene analembetsa nkaundula watu wa voti ndi 10,237, ndipo amene anatuluka kudzaponya voti ndi 8,455, 83%. Tinali ndi ma void votes 127, imene ili 2%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 8,328 votes. Amene ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 18 votes. Tokozani Banda Manyika, independent, 6 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 9 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera Malawi Congress Party, 336 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party, 15 votes. Adil James Chilungo, independent, 3 votes. Felix Cosmas Felix Chipojola, independent, 6 votes. Dr. Dalitso Kabambe UTM, 232 votes. Atupele Austin Muluzi United Democratic Front, 81 votes. Professor Arthur Peter Mutarika Democratic Progressive Party, 7,547. Let me take that again. 7,547 votes. Punziro Mvula, independent, 16 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo National Development Party, 2 votes. Dr. Kondwani Nankumwa People's Development Party, 20 votes. Jordan Sauti Patriotic Citizens Party, 2 votes. Smart Mulumbe Swira, independent, 1 vote. Millward Tobias, independent, 2 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake alibe mlandu, 32 votes. And lastly for tonight, Mwanza. Kumeneku amene analembetsa nkaundula watu wa voti ndi 51,045. Amene anatuluka kudzaponya voti ndi 38,011, imene inali 74%. Kunali ma void vote 1,210, imene ili 3%. Mavoti ovomerezeka anali 36,801, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, for 463 votes. Tokozani Banda Manyika, independent, 126 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 130 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera Malawi Congress Party, 2,228 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party, 104 votes. Adil James Chilungo, independent, 81 votes. Cosmas Felix Chipojola, independent, 67 votes. Dr. Dalitso Kabambe UTM, 2,203 votes. Atupele Austin Muluzi United Democratic Front, 533 votes. Professor Arthur Peter Mutarika Democratic Progressive Party, 30,576 votes. Punziro Mvula Independent, 84 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo National Development Party, 35 votes. Dr. Kondwani Nankumwa People's Development Party, 10 votes. Jordan Sauti Patriotic Citizens Party, 25 votes. Smart Mulumbe Swira Independent, 19 votes. Millward Tobias Independent, 22 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake alibe mlandu, 95 votes. Izi ndiye zotsatira za makonsolo amene takwanitsa kuwunikira pofika nthawi ino. Tidziwitse mtundu wa Malawi kuti tipitiriza kuwunikira zotsatira zimene talandira
ndipo tizilengeza monga tachitira lero kuti tikwaniritse zonse m'masiku 8 amene lamulo linakhazikitsa. Ndikuthokozeni nonse Malawi amene mukutitsatira pakanema pa wireless pa masamba amchezo komanso nonse amene muli pano. Tipitirizebe kupempha kuti tisunge bata ndi mtendere pamene tikuyembekezera kuti timve zotsatira zathu. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. So mwambiri hapa mpanda Malawi Electoral Commission. Today I wanted to request for questions from the press. Yes. Okay. Anzanga tulankhani ngati muli ndi mafunso ndi mafuna ndikupaseni mpata kuti mubwere muzafunse. Monga momwe timachitira muja mutchula zina ndi kumene muchokera ndikufunsa funso lanu. Zikomo kwambiri. Tsinanga ndi Wycliffe Njiragoma wa Nation Publications. Ndi mafunso tochepa. Zotsatira zochokera ku makhanso zambafika dzulo mwina tingoti chama 8 o'clock. Yambafika zina zinambapezeka zokuti zilibe masiru. Makiti analibe masiru. Andi panapelekedwa promise yonena zokuti make ichita print out ma results wo ndikuwapatsa azipani kuti azione koma zatenga almost 24 hours chifukwa ndira zimene zichazo cha ma 7 o'clock madzulo alero. Mwina mungotifotokozera ndi chifukwa chani zinatenga nthawi yaitali choncho kuti azipani ambe kupeza ma results. Tikaonanso mene process ikuyendera kuoneka ngati kuti kutenga nthawi yaitali chifukwa kuyambira 8 o'clock apa pano mukuzatipatsa zotsatira za makhanso 4 pamene makhanso onse amene abweretsa zotsatira zawo alipo 16. Mwina mutatifotokozera kuti zikutenga nthawi yaitali chomwecho bwanji. Linalo ndilo kuti mwina lipite kwa Madam IG kapena nthumu yawo. Presiding officer amakamaka returning officer amene anafuna kuti achotse moyo wawo. Panamveka pa masamba amchezo kuti amakamba zokuti andalephera kugwira bwino ntchito yanga. Mwina mkafukufuku wanu afotokozera amatanthauzanji. Mwina ndirekeze pamenepo. Zikomo. Ine ndi Leah Malikano kuchokera ku Times Group. Mwina funso langa loyamba lina zangai wafunsapo kale komano pongonjezera. Timafuna tidziwe kuti kuchokera pa ma district 16 amene mwalandira usiku uno mwangotipatsapo ndithu ma district 4 okha. Munanena kuti muli ndi plan kuti mukamafika tsiku ili muzakhala ndithu mukulengeza mwina zotsatira zonse. Mukuona kuti ndi mmene mwachitira out of 16 districts mwachita kuma district 4 okha kuti mukwanitsa kuti mmene munapangira plan muthe kulengeza zotsatira makamaka za mtsogoleri wa dziko within 8 days. Ponjezera funso lomwelo, Amalawi akufuna kudziwa kuti masiku 8 akatha musanamalize kuthana mwina ndi kuwerengera zotsatira za mtsogoleri mudzatani. Funso langa lina timafuna tidziwe kuti kodi bungwe la MEC limathana bwanji ndi vuto lokuti candidate wina wapezeka ndi mavoti kuposa anthu omwe anakaponya voti pa sentapo. Funso lina lomaliza,
kukumapezeka kuti ogwira ntchito akumeki ena masenta ena akumakaniza atolankhani kutenga chithunzi cha zotsatira zimene azipeza pabomapo. Kodi izi zikuchitika chifukwa chani? Iwo akumanena kuti izi sizololedwa malingana ndi malamulo. Ndi zoona? Zikomo kwambiri. Ndine Kenford Ndima, mtolankhani wa Zodiac. Ndine mafunso angapo. Mfunso loyamba ndilokhudza chipani cha MCP chomwe chikupikisana nawo mchisankhochi pa msonkhano wako wa atolankhani chikuti chapereka dandaulo ku bungwe la MEC zokhudzana kuti anthu ena amapanga manipulate zotsatira za chisankhochi. Kodi mwalandira dandaulo limenelo? Tifuna tidziwenso kuti kodi pa madandaulo onse amene mwalandira dandaulo limene mungati ndi la serious ndi liti? Apolisi so atulutsa statement imene akuti akufufuza maboma angapo ngati Rumpi, Blantyre, Mangochi kuti kumeneko kunali ena amene amachita zachinyengo ndi ma results achisankho. Timafuna kudziwa kuti pamene mukuti mwayamba kuwerenga ndi kuti kumaulutsanso kapena kudziwitsa anthu zotsatira za kumeneko maboma amene wamupitirira kapena muchite motani. Funso lina mafuna mutipatse clarification. Dashboard imene munayika maonetsa zisankho anthu amene aponya voti ngati kutyolo munaonetsa kuti anthu amene anatuluka kuti aponya voti ndi 71.6%, koma titawerengera ndi mafomu amene anabwera kuchokera kutyolo ife tikupeza kuti pali 85.8%. Mwina timafuna kufotokozera. Zikomo. Chair, I'm Smart Chaliga from MBC. We understand there have been cases of figure manipulation in some districts. For example, in Kota-Chia constituency, the figures recorded at a polling station reported differed by 3,000 votes from the announced at the constituency tally center, and the matter was reported to the returning officer. We also understand similar incidents have been reported in districts such as Cholo, Dowa, Chikwawa, Kasungu, Rumpi, and others across the country. My questions are, what specific measures is Malawi Electoral Commission taking to ensure that manipulated figures do not reach where we are today? Secondly, what action is MEC taking against returning officers who we understand, according to Malawi Police Service, they're in custody now? And in light of these irregularities, how can MEC assure Malawians out there that the credibility and integrity of the electoral processes remain intact? Thank you so much. Good evening, Chair. Dzina langa ndine Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Chair, kuli nkhani ya ma dashboard kunjako imene yabwera apparently chifukwa cha amene nyumba zoulitsira mawu zinasankhira kuti mwina ziperekera zotsatira zachisankho zosatsimikizika. Ndimafuna ndimvetsetse kuchokera ku commission kuti kodi chiyembekezo chanu kwa nyumba zoulutsira mawu pamene zidziperekera zisankho zotsatira zachisankho zosatsimikizika kwa Malawi chinali chotani? Did you have a specific fashion imene mukanakonda ngati commission kuti mwina imene yoyo ikhale ndeyo vomerezeka kuti zotsatira zachisankho zosatsimikizidwa zidziperekedwa kwa Malawi, kapena ndi nkhani ya momwe nyumbazo zikuonera? Zikomo kwambiri. Zomwe kwambiri pa mpandameki mwina
mukhoza kutiyankhirapo mafunso amenewo. Zikomo kwambiri Sangwani, ndithokoze nyumba yonse chifukwa cha mafunso amene abwera. Linalipo limodzi linalunjika ku Malawi Police Service, ndiye ndidzapempha Madam IG kuti ndikamaliza mudzayankhe limenelo. Njira goma ndikuyankheni motere, mukaona amene katundu wathu akufikira, choyambirira we need to unpack and to process, chifukwa chokuti kupanga determine ma results sikuti timangokhala pasi ndikunena kuti kodi ukuwapambana ndi ndani. We need to go through the documentation imene yabwera and all the information that is there. It needs to be processed. So choyambirira secretariat will process it, kena kuzikafika ku commission. There are different stages and aspects that are embedded into our processes. As you can appreciate, I'm sure, ntchito imene tikugwirayi is of national significance. Sitingangopanga zinthu more, allow me to use this word, sitingangopanga more waya. Tikufunika kuti tipange, we need to be meticulous in our processing to ensure tikamabwera ndikuwulutsa kuti zotsatira izi zili motere, ndiye kuti tatsatira malamulo monga mmene akufotokozerera. Taona kuti ma processes anayenda moyenerera, ndipo zimene talandira ndi zimene zachokera kumene zinoti zachokera. There are many components that go into the determination of results of an election, and we need to ensure kuti zonsezo tapanga moyenerera. The Commission is mindful, very mindful, that the nation is waiting, kuti aliyense akufuna kuti amve kuti zotsatira zayenda bwanji. Koma mukakhala pansi ndikuona anzathu aku parliament anakhazikitsa masiku 8. I'm sure anazindikira kuti ndi ntchito yokuti imadutsa mwambiri, ikufuna nthawi. Ikanakhala kuti ndi nthawi yokuti mukhozongopanga mukatero mwamaliza akanangopereka 2 days. There's a reason why the statutory period is 8 days to ensure that all processes zagwiridwa moyenerera. Madam Malekano, ndipitirize pomwepo kuti tikugwira ntchito kuti tikwaniritse masiku 8 iwo, and chilichonse takhazikitsa motero kuti tikwaniritse. In terms of my irregularities presenting themselves in any form, whether it's the polling processes, kaya ndi counting, kaya ndi recording on a result sheet, all those are irregularities that the Commission has to sit and look at. And when we're sitting and looking at our results for purposes of determination, tukuyang'anira zinthu zonsezo, and the Commission has power to correct my irregularities amene apezeka. Koma tikamakamba za ma irregularities and ndiphatikize ndi mafunso ena amene abwera kutsogoloko kuti kwina kwapezeka kuti nambala inapitirira anthu amene analembetsa. Choyambirira, if that happens, it is indeed an irregularity, because per polling station ina iliyonse we have the number of those who are registered, and chiyembekezo ndichokuti amene ataponye voti pamalo pamene popo ndi amene analembetsa. Koma tikamawerengera chiwerengero cha pa polling station, for purposes of this election tikumbukire kuti tinali ndi anthu ena who were issued authority to vote elsewhere. So zikhoza kutheka kuti if you just look at a number, mwina analembetsa anthu 200 for example, pakuoneka kuti amene aponya voti ndi anthu 220. We should ask ourselves first, could it be that the 20 ndi anthu kuti they were issued authority to vote elsewhere? That's question number 1. If it's not that, then we need to find out what happened. Anapezeka kuti anthu ena anaponya voti yoti sanalembetse
kapena pachitika chinyengo, all sorts of variables. Those are the issues that the commission, among other things that the commission is looking into. Tikamanena kuti tikuunikira zotsatira zathu. Ku ZBS munabwera malekano munafunsa kuti ndizololedwa kuti atolankhani akanizidwe kujambula pa zotsatira zimene zamatidwa pa khoma. Mukakumbukira tinafotokoza kuti wina aliyense ndomasuka kukaona zotsatira zimene zamatidwa pa khoma, motero sizoyenerera kuti munthu aletsedwe kujambula. Ndipo iwo amene akuletsedwa kujambula escalate through our channels kuti tikuthandizireni. It will be best to escalate it nthawi yomweyo. Anthu ambiri nambala ya Sangwani muli nayo, mukhoza muyimbira pompo, because our media, you know that you deal with Sangwani almost on a daily basis. Muyimbireni pompo, tili pa polling station ya Kuti, constituency tale center ya Kuti, kumeneku akutiletsa motere kuti muthandizike nthawi yomweyo. Aku Zodiac, as we speak now, sitinalandire dandaulo lochokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Chikafika ndiye kuti tifotokozeranso kuti talandira. Munafunsanso kuti kodi dandaulo la serious limene talandira ndiliti. Kwa ifeyo madandaulo ena lonse timatenga kuti ndofunikira. We don't rank the complaints in priority, because Malawi wina aliyense ali ndi ufulu to raise a complaint before the commission if they feel kuti china chake sichinayende monga mmene zimayenerera. Pa nkhani ya dashboard mukumbukire choyamba kuti tinafotokoza kuti mafigures amene akuoneka ndi amene anachitidwa transmit from our biometric voter verification devices. Tinafotokozanso kuti zikhoza kutheka kuti chiwerengero chikhoza kukhala chokwerako chifukwa chokuti pali anthu ena chifukwa chokuti anakanika to be identified through the device anagwiritsa ntchito the physical voters register, and would only be able to know tikamaliza zonse. Kusonyeza kuti tinapereka ndithu that statement kuti mukamaona the figures you must perceive them from that perspective. Aluntha TV mwafunsa kuti kodi media chiyembekezo chathu chinali chotani. Choyambirira, there's a code of conduct for the media during this election, and the media house iliyonse akudziwa kuti akuyenekera kugwira ntchito within that framework. Tinalinso ndi masession angapo, I'm sure iniyonso munalipo akuluntha, pamene timakambirana za code of conduct imeneyi. In terms of my dashboard and official results, the direction from the commission was ndiwo masuka amene akufuna kuti aziulutsa zotsatira, koma the underlying premise was official results come from the commission. Wina aliyense kaya ali ndi dashboard, or however they are relaying that information, as long as it is given with that disclaimer that it is within the purview of the commission only to release the official results of the commission. Mungonjezera pa funso limene munafunsa dandaulo kuchoka ku chipani cha MCP, we have received from individual candidates, and those are complaints zimene tikuziunikira, but not from the Malawi Congress Party. Muna ndipemphe Madam Yolam kuti mutiyankhireko ziko. Zikomo kwambiri Chair ndi nyumba yonse. Funso limene tafunsidwa likukhudzana ndi kunkhoma
kumene tagwira anthu 8. Anthu amenewo tagwira potsatira nkhani imene tikufufuza ya mzibambo amene anafuna kudzipha. Ndiye pofufuza nkhaniyo yapezeka kuti ikuchita connect ku zinthu zina zimene munomo sindiulula chifukwa nkhanizi tikadafufuza. Koma nkhanizo poyambira pake ndiponena kuti munthu anafuna kudzipha amene anali presiding officer. Zikomo kwambiri. Is it a question? Come. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Sonkeleman kuchokera ku Mulimi Radio. Timafuna kudziwa make chair kuti pa nthawi ino yomwe anthu akukamba zosiyana-siyana kunjaku ngakhalenso masamba mchezo ndipo muli ndi mafoni mukumatha kuona zonse zimene zikuchitika. Kodi pakadali pano mukumatha kulumikizana ndi anthu osiyana-siyana ndalenso? Kodi zimenezi zilibe kuthekera kusokoneza ntchito yanu? Nanga Malawi akukhulupireni bwanji kuti padakali pano mafoni anu simukulumikizana kapena ndi aliyense wamkulu kuchokera ku chipani chilichonse? Zikomo. Is it a question? Evening Chair. Ndabweraso ndi funso limodzi. Ine Robert Edward Kulunta TV. Kutengera kuti anthu akumvetsetsa mosiyana-siyana mmene ntchito iyi ilili yayikulu. Ena akuti mabungwe ena akudandaula kuti anthu ena amakhala afuna kukukakamizani kuti mulutse zotsatira msanga. Andi akupempha kuti ayi abungwe la Malawi Electoral Commission tisayike pa pressure. Funso langa ndakuti, are you under any pressure from cause that you should release the results within the prescribed 8 days? Thank you. Good evening, Chair. Dzina langa ndi Emmanuel Chikonso. Funso langa madamu ajia nkamomveka bwino komano ndimafuna kudziwa kuti kafukufuku ameneyi chifukwa ndiokhudza chisankho chomwechi ali ndi 8 days kuti aulutse zotsatira. Mwina nkutheka kuti nkhani imene yachitika upoyi ili nkuthekeranso kuti itha kusokoneza mwina zotsatira za chisankho. Timafuna kudziwa kuti kafukufuku wanu atenga nthawi yayitali bwanji, kodi nanga acheya mudzaulutsabe zochokera kumeneko mu nthawi iyi, chifukwa mwina nkutheka zimene zipezeka ukuzo zokhudzana ndi zimene anthu akhala kufunsa pano ma irregularities ndi zina zotero. Ndifuna kudziwa the time frame ya investigation yanu, komanso ngati chair mungathe kuulutsabe za kumeneko kapena kudikirira zimene azathu apolisi achitetezo afufuze kuchokera kumeneko mu nthawi yoyikika tisadaulutse zotsatira zotsimikizika. Zomwe kwambiri. Can I request those that have good questions to come this side, please? Good evening, Madam Chair. Dzina langa ndine Gabriel Kamromo, ndimagwira ntchito ku Zodiac. Inspector General atulutsa statement imene akunena kuti amanga maofisala anu 8. Are you aware and do you know why your officers have been arrested?
Thanks, Chair. I don't know whether you start with IG starts and you come. Okay, we'll request Madam IG to come in and start. Then, Chair, you respond and conclude everything. Thank you so much. Once again, thank you, Chair. Time frame yofufuzira nkhani imasiyana malinga ndi complexity ya nkhaniyo. Ndiye kuti ndinene pano kuti nkhani itenga masiku awiri kapena siku limodzi ndi kunamizani. Koma zona zake poti Chair ayankha ndizoti wali ndi ma sources osiyana-siyana amene akutengamo data yawo ndi kumachita zimene akupangazo. Sindikukhulupirira kuti ikhoza kukhudzana ndi mulanduwo kuti ngalepheretse chifukwa cha mulandu kulepheretsa zimene Chair akupanga. Chifukwa iwo akuti ndi ma sources ambirimbiri. Zikomo kwambiri. Thank you so much, Madam IG. Chair, I will request that you respond to the issues that have been raised and you immediately give a concluding remark. Thank you. Zikomo kwambiri Sangwani, zikomo kwambiri faja mafunso amene abwera. Funso limene mwafusa Sonke and the next person, I beg your pardon, I didn't quite catch your name. Ndiyankhe motere bungwe la Malawi Electoral Commission linakhazikitsidwa ndi malamulo to work independently to manage and conduct elections in this country. Ndipo mukaona pamene takhala kutsogolo kuno takhala ngati Malawi Electoral Commission. Ndipo ntchito we are working within the framework of the law. And we are not under the direction of any person, kaya ndi chipani, kaya ndi institution, kaya ndi bungwe, kaya ndi ndani. Ntchito imene tili nayo pakadali pano ndiyo kuti timalizitse chisankho chimene tinayamba ndi kuponya voti pa 16 September. Ndipo ntchito imeneyo tigwira mpaka na tiulutse timalizitse kuulutsa zotsatira zathu malinga mmene tayambira lero. Maybe to answer your specific question, Mr. Sonke, I'm not under any pressure from anyone. Mwina chimene mmafuna kundifunsa ndi chimene chomwe mmakanika kuti mufunse ndine ngokuyankhani motero. Masiku amene tili nawo ndi 8. Mukakawerenga lamulo silinanene kuti tiyembekezere kuti mwina akupolisi apange izi ndi izi. We have 8 days within which to determine the results and zimenezo ndimene tizapangire. Mr. Gabriel Kamlomo, we are aware that officers have been arrested and ifeyo ntchito ikupitirira ndithu. I think mafunso amene analipo ndi amenewo. Funso lokuti tinatenga nthawi kuti tiapatse ma political parties ma files ndi fotokoze monga nafotokoza kwayambirira kuja kuti tili ndi ma processes osiyana-siyana amene tikupanga kuti tifike kuti tikhoza kupereka output ngati apapa kuti tithe kuapatsa ma file. It means kuti we needed to process mukaona katundu chamwabwera ndi zima box, we need to isolate kuti tichotse ma complaint logbook tike pambali, record of polling processes tike pambali, our result sheets tike pambali, so that we are able to process. And chifukwa chokuti we are processing huge volumes zinatenga nthawi, koma the documentation has been provided and will continue to do so pamene tikupitirira. Sangwani munandiuza kuti ndimalizitse koma ndikuona mayi malekano ayima pamenepo. Pepani Chair, timafuna tipemphe kwa bwana IG. Mwamanga munthu mwatulutsa statement zili kunjaku, chisankho chikuchitika, zowerengera zikuchitika, kulankhulidwa zambiri.
timafuna mubwere pano mutiuze Amalawi mukufufuza koma anthu walembedwa statement. Timafuna mutiuze poyambira pano kuti kodi anthuwa mwamanga chifukwa chani. Timafuna Malawi mutiuze chifukwa chimene anthuwa mwamangira mukufufuzabe zinthu zina. Zikomo kwambiri. Thank you so much. I wanted the chair to conclude. Yes, I wanted the chair to conclude because we called for this briefing to give an update regarding the processes that are being handled by the Malawi Electoral Commission. Anything peculiarly coming from the Malawi Police Service, we have to alert it, but we don't want it to be the subject of this event. Malawi Police Service will have a platform to interface with the press. You would understand me in that context. So, Chair, proceed. Zikomo kwambiri Sangwani, ndiloleni amayi abambo kuti tikuthokozeninso chifukwa chakubwera kwanu kuti tipereke update yathu ya lero. Tipitiriza kuulutsa zotsatira zathu pamene tikupitiriza kuziunikira, ndipo tizibwera mu nthawi imene tizikudziwitsani kuti tiulutsenso zimene takwaniritsa kuunikira mu nthawi imeneyo. Tipitirize kupempha kuti tonse tiyeni tipitirize kusunga bata ndi mtendere pamene tikudutsa mu nyengo iyi, tikuyembekezera kuti tidziwe kuti chisankho chathu chinayenda bwanji. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Pamene ponso ndikuti pamapeto msonkhano wa atolankhani umene Malawi Electoral Commission inakonza mu mzinda wa Lilongwe kwenikweni kumene Tale Center, kumene kufikira zotsatira zonse zokhudza chisankho. Ndipo msonkhano umene unakonzedwa kuti uwunikire madandaulo wena ndi wena omwe alipo pa chisankho chimenechi, komanso mbali ina kuti adziwitse anthu kuti pakadali pano tili potani. Ndiye tingomva pemphero kenako ndibwerenso pano kuti ndikupatseni mfundo zingapo zimenayankhula. Tifuna kuyamikani chifukwa munakhala nafe pamene bungwe la chisankho limapereka uthenga ku mtundu wa Malawi pamene ntchito yowerengera zotsatira ikuyendera. Ndipo usiku uno tikudziwa kuti ntchito iyi ikupitirirabe. Tifuna kupempha kutsogolera kwanu pa zonse zimene zikuchitika. Mukhale nafe ndi kutiyang'anira usiku wonse. Utapempha ndi kusiya zonsezi mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu wamoyo. Amen. Pemphero limene likuchokera kwa Hastings Bota kutseka msonkhano umene wa tsiku la lero. Bungwe la MEC lumabwera pafupipafupi kuuza Malawi momwe chisankho chikuyendera, komanso ngati pali zina zofunika kuti ziwunikiridwe akumabwera kudziwitsa mtundu wa Malawi. Ndipo kuyankhula kwa wapampando wa bungwe limeneli a Justice Anabel Mtalimanja tsiku la lero anafotokozapo ndithu kuti ntchito ikadali mkati, ndipo mmene mati 6 koloko madzulo a tsiku la lero nkuti atalandira makamaka zinthu kudzera pa makina zochokera ma constituency 219 pa ma constituency 229. Tikumbutsane kuti ntchito imeneyi imagwirika pa constituency level kapena kuti pa constituency Tale Center. Capturing of results imachitika pa constituency Tale Center. Kwambiri zimene amayika pamene pa zimakhala zinthu majambula akaonkhetserana bwinobwino kuti zatheka majambula zimabwera straight kupita mu server, komanso zina zimapita ku district. So zikafika pa district Tale Center komanso mu server imene ili kuno ku National Tale Center pa district amazaonkhetseranso kuti aone kuti zikufanana, zikafanana zimatumizidwanso straight kubwera kuno ku National Tale Center.